Inche amarieta aya nkorokwa Dennis Makori Songo. Rero etwachire ase ekenyoro kia Maroo gokonya efamiri ente Julius na Josephine abataka abataka pi bomoerio abataka abere enyomba yabo moroche iga ere engotu pi ere erumu eyemo. Na kende nkeri nyomba, na abana mbabwate, na abana mbabwate. Bono ekero obwate erumu ere erumu eyemo enyomba erumu eyemo engotu, egotu nyomba, na abana nobwate, nabo obokong'u bokoba ase efamiri eywo. Abanyakenyoro bagateba ng'a gaki efamiri eye netakeire ekonye. Nkerwa Nachire erinde tobaagachere enyomba engiya etari gotwa, naende enyomba ye ribaati buya, naende ebwate chirumu chinyinge ime. Eyio tokoagacha rituko ria rero. Naende mogirango yaito iga iga, ntobwate chifamiri chinde chinga buna echi, na barabwo babwate chinyomba chingotu pi, abanto baito abataka. Gatokonyora ribaga gochia bosia, ntokonye buna ekonyarekana, erinde obotaka buna obo iga bosire, amasikani abe, abanto batware enyomba engiya ake, ebwate nonya ne chirumu echinyinge, abaibori bakorara gochia na abana bakorara gochia. Mbuya mono ase okondusia enyomba konya gontwera na abana bane nyomba. Nagokire sana rero ninche ndare enyomba etari korwa, lakini naketekire amatuko amatambe, abana mbwate batano. Togosanga enyomba eye, naende togotwera obokia nanya korara chichwara mbegete moto, omogambi onyare gonkonya. Ane nkorokwa Angelina Bosibori, oyo bw'Ombacho, aa noo enka yane, aba na ere Ombacho na abana bane aba. Gaki omwesimigwa ase Nyasaye akorende naende agokonye, omente naende omente ase biaru biranerere. Nyasaye ominto na omonto bwa ogokumia, gaki gwatokonyire ase.